Aphansi pini nelitum dak Hamren Constituency Committee pen nanglitum pherangke atum aphan, dak nelitum nangchopha pen apor nanglitum apor pen nangchetong un thek apot nelitum kadokave tame constituency ahin pen nanglitum aphan ning kangsam akardom nangpajirlo. Lasi pini nelitum ladak Hamren Constituency angkang, pi apotsi nelitum pini press meet kephan nangkok alamthe abangke, kedamtang arni tarik 3, June tarik 3 arni nelitum dak Hamren along a candidate lo, ex candidate lapen ke Central Committee along spokesperson akehai Angtong Ingti Kathar aphan nelitum ladak Central APHLC Central Committee pen sitame alangliphan expulsion alo pi kejoine nelitum ladak Hamren Constituency arat tame ning kangsamse abang pini chepaklang dunji aphansi nelitum laso press meet abang nelitum phaponlo. Lasi nelitum ladak pini chingrumlo pu alangli abangke Hamren Constituency along a secretary lo, lapen ke pu ni abangke Central Committee along Women Wing treasurer lo, lapen ke pu alangli abangke Hamren CC Committee along Women Wing a president iklo, lapen neli ke dak CC Committee along a vice president iklo. Lasi non nelitum pini ladak kachi-un nangkok alamthe abangke, ilitum kadokave tame social media along tame theklonglo. Ilitum aphan, dak Hamren arat aphan isi pudamlote APHLC Central Committee pen nanglangrok asonsi nelitum chemathadamlo. Athema nelitum kedamtang arni ningkan 4, 5 aphrang pen tame kedamtang MAC ahut tame dak ilitum aphan ke Angtong Ingti Kathar si alangli dak candidate nangchemanlo, lapen nang-arjaplo. Lapen nelitum kadokave tame Hamren arat aphan tame alangli si nelitum aphan mek nangpapranglo, je itum akhei kevirlo, lapen ke alangli pen ajoksi nelitum tame kachesong along tame kachinidunlo, lapen kachechardunlo, kengkam tame kachechardun longlo. Alangli pen ajoksi nelitum aphan mane lamlun tame nangthan pen nelitum mek pranglo, runglo, lapen nelitum APHLC along tame cherapdunlo. Lasi non alangliphan nangsopi phor apot abangke nelitum tame athak ning oi dolo. Lasi pini dak kedo-an nelitum Hamren Constituency pen danglok members atum lapen ke PS atum an tame pini APHLC along nelitum dodun thekthelo pusi nelitum abangke dak pini chingrum pen nanglitum aphan, media aphan chang pen lamthe abang nelitum chipiponlo. Lapen nanglitum labangso non APHLC pen nanglitum chirplot pen dodun thekthelo pu labangso aphuthak konat pensi nanglitum ako konatsi ke chepachong ba tangte kedodun si? O, laso aphuthak abangke nelitum non mat ke nelitum nanglitum aphan nangpachinipon thekthelang. Nelitum prapjin pen ke nanglitum aphan nangpachiniponji aphan nelitum bor-ipo sitame. Nelitum isi abangke nelitum dak Constituency Committee pen isi cheparaipon do. Athema nelitum ladak ke nelitum akehai Angtong Ingti pensi nelitum abangke ning tame chechor pame kalo pusi. Alangli nelitum aphan kodaksi nangkejapponji ma, halongsi nelitum abangke cherapdunji aphan nelitum kengkam chejorpo pusi nelitum kadokave tame chingki thanponlo. Lapen ke puthot pu ilitum akorte do secretary, alangli pen le puthot APHLC pen kachi-o aphuthak ma alangli klardak pen thanpon thuna. Puthot apor kelong apot pherangke atum aphan akero pilo. Neli ahin pen abangke jasemet la Phuloni along arnisi nini nithom aphrang hala sarbura, inut asarbura abang alangli pherangke amei kangni do. Lasi halabangso Phuloni along abang, Phuloni constituency along abangke alangli pherangke amei kangni un ahut asap o lam kaningje abang chekeng namde chet dokok lapen junosi alam ason nangdokok. Labangso alam kaningje lake chenep meme, chingsai meme angdeng alamsi alangli kaningje. Lapen neli haladak a-committee a-team aphan neli kepudam kali, la kaningjevek sarbura aphansi neli kepu angtung. Athe alangli la-an angdeng kesaru apor tangdetlo, lam la-an ningje meji, la-an ke bang aning oilakji, la-an ke ne kaningje nangji arta lo, la-an ke kalilang pu alangli kepharthek arta binong. Seta la-an kepharthek angdeng achulok ru anata la-an alam juno ilitum asar Angtong Ingti akehai aphan karbok abangke nelitum ta ning reng uda. Ta ning oilak hangyang lo. Ta alangliphan condemn lo. Lapuson alam alangli kaningjedet apot. Athe alangli lapusonsi kaningjelo je Angtong Ingti akehai ke aphu plengple tangho, ingcham tangho, anihu kachiri tangho, lapusonsi alangli kaningje. Lasi labangso alam ke alangli vek le kaningje kali puta nelitum mathadam meme. Ladak isi a-point lo, mathadam meme. Mathadam meme alam abangke a-party keja a-president amat ta alam abang ardi ave alam angse. Alangli angkur kachirip, angkur keledam alam kali, saide si keningjeje. Sarbura abang ta komat nephan ke ningje top top, komat nephan ke puak ak, hala non damjuilo, BJP o ASDC alongsi alangli klembomlo, klembomlo. Aphrang nelitum arjap rappetlo, Tenzing Kramsa kehai do. Alangliphan ke la-ansi keningjelo je MAC election ahut candidate ajoine lo, dak ke Jonathan aphan ke sar ong no vanve, alanglitum akaprek young leadership si nelitum chiripo pu Tenzing kehai kaningje chot ajoine. Kopilo J I Kathar kaningje abang ke nangphan sender anta ave, nang amei meeting nangdundun. Ne sender ta nang nampi pu pulo mati ko. Nangpe nangri keter pu. Hala lam kaningje te ora lam si neli kepangbar damlo. Lam kaningje la-ansi hala aphan ta kaningjelo, rat athengno si hala ta therak amelo. Katherak angdeng dokok amatsi hala ta ASDC asong along damjuilo. Aso party along ma che-oplotlo. Jo lasi halaso behavior pen J I Kathar ot pen langdam pulo tangte lake J I Kathar si ketoilo laso sarbura aphan. Pudam meme nelitum. Athe la expel plot pen abang ke alangliphan kaprek kaprek alam karbok dolo, social media along ta ilitum theklonglo. Lason 50 lakhs tong, halason do, lapu laben ta ho pu. Lason apor unchit ahutsi Phuloni along, a constituency along, halabangso asarbura aphan ta lamthe paningjesi, keme kehingno alam angtong ke kehai aphan keparbok lasi. J I Kathar aphan ta nelitum condemn lo, lason a leadership pen alangliphan lason kapaningje toi, anghor kipi pen kapaningje apor abang ke, J I Kathar aphan ta nelitum condemn lo, lapen alangliphan tame, lason athak, laso sarbura aphu keplengple koson ma, lason thotsi alangli ta aphu keplengple a quality alongsi dolo pusi nelitum, nelihin pen abang tame alangliphan hokponlo. To pini dak pherangke ik atum apor pen nangkachetongdun apot alanglitum aphan chorolo. Pini lapuson amei kangni nangkok mate kachingrum nangkok lake isi mathalote ningduk alam. Ningduk alam pu neli kepudam athe abang ke, penang an apor ahut ningkan throksi nerkep an Karbi ariso ejang atum pen danglok, lapen akethe keding atum, buchetang atum an setame apor kachepanahok, lapen ikhi dat kachepadam, penang an apor damtanglo APHLC amen pen ajok. Setame pini arni an ke APHLC a party kopisi nangkacheplang ma pulo tangte, labangso party pini arni kephuk nang, lake rong aso atum le kechokche lapu kali. Keja atum, songja atum, mate ameiphu pen amatsi kechokche amatsi nelitum labangso amei ni nangkoklo. APHLC a party along ke nelitum dodun thekthelo pusi pini ke lapuson amei nelitum chepha nangkoklo. Central Committee atum kechokche mate laso party along nelitum kachi-odun nangkok athe lake damtang apor ta social media along ta theklonglo, nanglitum press atum ta chinilo. Mane, committee ke nangsengpo. Number one, committee ke youth atum aphan ta committee pi, women atum aphan ta committee pi, setame president ke J I le, J I le. J I Kathar si, mane angton a president ta J I Kathar si cherai laplo. Amatsi women atum ta nelitum ta president longle, a president nangji pu ta chohang damlo, memorandum ta chopi damlo, kipi damvek ta neli methanglo. Setame pini arni an ta youth atum aphan ta jakong pipe. Lapen committee cheseng setame Central Committee pensi kali kalang, mane alangtum aning kehang, aning kedok amonit atum aphansi alanglitum nang-invite ji. Dak rat atum asi angtong, komatsi labangpi aphan, labangpo aphan aning kehang ma, la rat atum pen pachongvai longle. Lata isi lo. Lapen ke rat atum jonghe le ningje seta, jonghe le pu setame ne pu. Ne pu abang kedokok pen ajoksi pini arni ke labangso party ke phuk nangkoklo. Lasi ahoklo, J I Kathar sir aphan chorolo, isi ke pi apotlo pulo tangte Sixth Schedule alamthe Karbi Anglong, Karbi akhei atum aphan amek pepranglo, lapen inglong aso atum aphan amek pepranglo. Laso alamthe abang ke alangliphan chorore un-elo, chorolo. Setame alangli Sixth Schedule aron atang alam abang alangli thanpiklo. Thanpiklo seta, labangso Sixth Schedule along pen, ajakong along pen kopisi kapacherop nangji ma, labang alangli chininedet. Alangli pulverlo, rat, mane atok ano, mei meeting kedam ahut ta. Itum haidet detik ke, ajat akam ta itum klem un-e, emethang akhei aphan inglong aso aphan kacherai ajakong vangve, pu alangli ningjeverlo. Seta, kaningje abang ke thekrailo, Non akam abang alangli paklang thekthe. Pi apotlo neli kipudam. Non Bongo Sena puta alangli si ningjeverlo. RSS puta alangli si kaningje pen ajoksi nelitum anta RSS puta kaningjedun thek pini arni. Bongo Sena doma avema ta alangli pen ajoksi nelitum chinilo. Tangte alangli hem arlo along mane Bongo Sena nangkelut, RSS nangkelut alangli kechodun longledet. Adim abangke neli kepudam kemin nam adim abangke non Bongo Sena atum akarbo pen ajoksi JI Kathar pen Angtong aphan bahaklo pulo tangte labangso party kephukpo pu RSS atum chini peme. Labangso bidi kanglim chini peme. Ante alangli ke inut Bongo Sena alam ningjeverlo, RSS alam ningjeverlo. Ante pi apotlo, a Bongo Sena kevang un ahut, RSS kevangthu ahut ke nangli chethekdun longledet. Nangli hem chiphri tekang dak. Lahelo, kechokche abangke lasi. Nelitum rat atum ta non labangso keremji a-party laso mane rat asi Angtong karjuji a-party along abangke nelitum dodun thekthelo. Atheke mane alangli ke kaita nesi president ver nangji, nesi kaita mane manpeng longver nangji, anut kaprek aphan ke lam than seta mane rip chardep dundedet nangji, mane democracy aron si alangli ke kethan abang kethek seta ke-use abang thekthedet. Apotsi dak ke anuttin seta mane itum India along ke democracy adim apotsi ning kehang alam ningje long, ning kedok amonit chongvai long. Lapuson aron abang alangli nangthan thekthedet, nang-use thekthedet apotsi rat atum pini arni abangke ning oirui si dolo. Lapotsi nelitum labangso party along abangke pini labangso amei kepha lake komane aphan lam kevoiji, ba komane aphan kasorsa varatji, lapuson amei le nelitum kepha lapu kali. Setame labangso APHLC a-party mate JI Kathar kejapon party along abangke nelitum cherapdun thekthelo. Na, non ateng pulote, ladak Hamren homosti along ke APHLC angton ta che-o lapu puyat ma nanglitum ladak kangni? O, ake-ongpi atum ke che-olo, arnisi chu aphrang, hithi rui rui ni aphrang press meet kangni atum hala ke neli, mane keblame dampo alam kali setame klemsip amonit kali. Rong arlo konat heme jangre don ko-an ma kedo. Amethang a-PS avo tangte chelakha thekthe atum si press meet kangni. Si non klemsip atum an ke dak nelitum chingki chingvai peme pensi labangso amei kepha. Thot nang, nanglitum aphan arjupon thengtum, Hamren homosti along ke Angtong Ingti Kathar aphan ke adim klong avelo pusi APHLC ahin pen irui malom kedamtang, irui ni alom lamtang alom press meet hanglo. Setame nanglitum abangke Angtong Ingti Kathar aphansi dak Hamren homosti along ke adim klong pekji pu laso aputhak nanglitum ahin pen kopisi lam voi pingtung? To, labangso aputhak neli te chini ningjepon tung he. Kedamtang arni Hamren constituency along la president lapen vice president atum Hamren along press meet kedopon along kaningjepon alamthe abangke, dak Hamren along ke akehai Angtong Ingti aphan adim klong pekthe lapen chakthe pu alam si alanglitum ningjepon he. Seta alanglitum laso alam kaningje dam abangke nelitum kadokave Hamren arat tame nelitum menu chedem ponpe. Athema alanglitum ke ningkan parjon tame Hamren homosti arlo ati lone, er lone, thang chinine atum la non alliance ahut, la alliance ahut si latum asapso la MLA non election the. Laso alanglitum nangchonong phro si la tangka poisa asapso alangtum la alliance pen finance pu do, laso apotsi alanglitum longni mene pusi alanglitum kam nangklemdun atum chot. Lasi ladak Hamren arat ke Angtong Ingti aphan adim chakthe pu abangke nelitum ke lake kechat ta mathathe. Lapen ke Hamren constituency along amat ke Angtong Ingti Kathar pen abhere ke kaprek nanglut si nanglut nangne pu abang APHLC pen haso nelitum kadokave ta nelitum cheparai lapen rat atum ta Angtong Ingti Kathar aphansi ning dok apotsi alangliphansi nangji pusi rat pen ta demand do. Lasi alanglitum hadak kaningje abangke lake komane inut banghini ketoi ma pusi nelitum abangke jongpon nangkokpo he. Alanglitum abangke toi abang do, lapen athikar japdun abang do, lasi alanglitum la-an alam tame kaningje khut ajakong alanglitum chelonglo. Lapen ke APHLC along ke nelitum kadokave tame pini arni kachi-o tame ning karong pu kali, ning oi saide anuttin ta, athema kedamtang ningkan throksi nerkep tame nelitum kadokave tame chepaduk khrup khrup atum saidelo. Lapen ke kemang tame mesen pusi nelitum laso dunlo he. Dun pen sitame aphi abangke nelitum kadokave tame chinilo, lapen ke theklonglo, APHLC ke non ke tribal protection a-party kalilo. Tema tribal aso aphan kelang ponji, tribal aso aphan kanghon pon thekji a-party kalilo. Tema kedamtang MLA election ahut si nelitum kadokave tame angthek theklonglo. Halaso along la kedamtang MLA election ahut alanglitum la keche kebe aso pensi jelangtoi. Itum kadokave tame theklonglo. Lasi kemang, ha kecheng men kemang abang ke alanglitum la APHLC atum abang, Central Committee atum abang chetengve-et si, non abang ke akimi akemang si latum ke keklem pon thuji aphan si alanglitum chesik chedang pon bon pusi nelitum kadokave tame mathadam pen nelitum ningduk abang ke halaso arni pen masi la chinidetlo.